Гвардейск гарнизонның полигонына қазақ хандары мен батырлар жиналды. Нақтырақ айтсақ, қазақ әскері қатарындағы сарбаздар Жәнібек пен Керей, Абылай хан мен Тәуке хан, Қарасай мен Бөгенбай, Қабанбай батырлардың кейпіне енді. Күнделікті әскери қаруларын найза мен қалқанға алмастырып, наурызнама аясында театрландырылған көрініс қойды. Ерекше құрылтайды оңтүстік өңірлік қолбасшылығы бөлімшелерінің мерзімді қызмет сарбаздары сахналады. Айта кетсек, гвардейск гарнизоны Жамбыл облысының Қордай ауданына қарасты Отар ауылында орналасқан.